Hi, hello. Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk songno. Tini nokni bagwi kwtal job notification okhorkha. Omo wngkha LIC of India. Kwbangma to vacancy okhorkha. Phiyaba EZ je hinwi tongo, ah jaga option tongo EZ. EZ o hapkha hinkhe, o state ni bung tongo, jemon o city ni bung tongo, jemon saimano oro Guwahati, Howrah, Jorhat, Jalpaiguri, Kharagpur, Silchar, o jaga kwbangma vacancy tongo. Naidi o jaga total vacancy tongo 922. ST rokni bagwi tongo total, C category hwnkhe 91, B category hwnkhe 10. Norok obo naimanai, online application wngwi tongo 20 May 2019 simi. Last date wngkha 9th June 2019. Norok bono apply khaina hwnkhe online application ma khainai. Norok thangdi www.licindia.in. Ah jaga thangwi career option choose khaidi. Aboni pore norok aro kwbangma option nuknai, kwbangma tamo hinai, apply online khaiwi ah jaga option tongo. Option tongmani pore nokni bumung rok jotono nokni qualification rwdi, hai khe ba aro jara experience gwnang, jara agi LIC o employee hai khe borok agent tongnai, bongni aro experience rok share ma khaio. Bwswk annual bwswk premium rok rw rw hwnwi. Hwnkhe abo norok jara agent hwnkhe ba norok abono fill up khai manai. Jara agent ya, jodi fresh, mane borok kunu LIC agirok khai, hai khe borok abono skip khai, borok simple babe abono fill up khai mano. Hai khe mane jara agent khainai rok borok hwnkhe belai kaham advantage o job ni bagwi. Tai oro salary to nugwi tongna kaham no. Abono jora tong sini norok khaidi apply. Qualification nangnai any graduation. Iko nai naidi, o jaga wngkha bongni oko LIC website, ang aro thangwi career option choose khaimani pore o jaga amtwi khe phaikha. Naidi. O jaga naidi, "Click here for apply online." Norok o jaga click khaidi. Click khaimani pore norok joto fill up khaidi. O jaga naidi, jemon CZ. CZ rok hwnkhe alka city rokni bagwi. Hede ba hwnkhe chini jara yang Guwahati, North East, motamoti yang Kolkata, Howrah, bongni bagwi hwnkhe chwng EZ option o thangwi chwng ah jaga option choose ma khainai. Option choose khaikha hwnkhe, je chwng bomono rwnai, ah jaga chwng nai manai ta. So, aswkno.